Kajing pule na ka Gospel Lukas kalanong kabanungkong kadukatsan hadu pusan. Ha kisngi u Herod usim ka Judea ladon uway ulang do u bakarteng u Sekaria na kakanhon laeniam u Abija. Baru ladon katenga na gikon kantay jongo aron ka bakarteng ka Elizabeth. Baro arngut kilalong kibahok hakmad ublay. Bat kilayat kilam jing tho bria. Ha kihukum berkian baro jang utrai. Henry Kim Syam don kon don keti. Namar bagi Elizabeth kalalong kabalengki. Bat baro arngot kilano karta. Ti katpa usikaria udang syakrikum mulang do hakmad ublay. Haba kaladai kapali jang kakunhun jang u. Katkum kadustur. Padai yakilang do. Kalahab banta hau bandrong ha katempel lutrai. Bat bantang jing upi. Badupaj ba baro udang yaduway habar, hagapor batang jing upi. Tiu ang ngalutray ulapaw hau, ulayeng hakamon jang kaduwan jing upi. Badusikarya ulapisa jing mut, habaw liyo iyau, bat kajingting kalawan hau, hangtaw angel ulaong hau. Wat syapting ko sikarya, nabaya kajing duway jang pi, la syashkor, bat katenga jang pi ka Elizabeth, kan saka hapi ya ukon, bat pin sa ay karteng ya u Yohanes. Bat pin sa yo kajing kemen, bat kajing snyaw ba, bat bon ba kin syat kemen, ha kajing ka ya u. Nabaun salong ubakraw hakamat utray, bat om di ya kawain, ni kajing di kapakor, bat on sa pandab ya u, da umansim bakoy. Wat nadu kakapo kakami jang u. Un sa panpay biang yabon kikon Israel siya utray, ublay jang ki. Bat unyay haswa jang u, ha kamansim bat kabor u Elijah. Ban panpay yakido anod jang kikpa siya kikon, bat yakiriw tam sneng siya kaching start jang kibahok. Ban pankre na kapanta, utray ya upay ba upapidor. Usikarya ulakaliyaw angel, kumno ngantip yakani. Nga ngalatamen, pat katenga jang haro kalayaw kwarta. U angel ulajubab, ngalong u Gabriel, ubayeng hakmad ublay. Balapa yang nga ban kren hapi, pat banwan ra hapi ya kani kakubor bapa. Ti hakmi, pin sate uthalik, pat pin omlet kren syu, hado kata kasngi, bakini ki kinjia namar pim syam langit ya kikitin changa ya kiba on sa panurlong haba labiang kapor kaya kipaj ba kilayay ap ya usikharya bat kidas nyaw lango balay ba uslam kata hapo tempel anda ulami umla syu ban kren yaki kumta kilas nyaw thu ba ulayo ipaw hapo katempel ti ula syu ay dak haki ba syam like syu ban kren bad anda latep kapor syakri jang u ulalik pai salaying hadin kat to kanipor katenga jang u ka Elizabeth kalapun kon bat kam syam mi na ying na kapantasan banay kaong hakmi utray ulale yang ada kumni hagis ngi kiba ulakmi yang ha banweng no ya kajing nyaw ben yang hapdeng kibreu kaktin utray.